Kaya lagi, again, it magnifies your emotion. So, if you're emotionally happy, naimna ni mo testing or, I think, experience naman ani mo. Lingaw-lingaw sa iyong mga amigo, but, di ba? Di ba, bantay ka, o sarap butilya, palinto na kalingaw. I prefer to, tagay, to celebrate something. Mana, di ko, uyo na ng inog to bed na kay problema bed. Mas may pastoryahan ta nagtalong bed with a plain state of mind para ma-sort na we can sort things out clearly. After itong sulbad, diha na tawag tagay. One bats. Sana Ato kay sulbaro ko makiinom na ta. Usa ko duhay mo. Tao.